Чӑваш Ен Раҫҫей йӗлтӗр йӗрне хатӗрленет. Йӑлана кӗнӗ спорт уявӗ кӑҫал нарӑс уйӑхӗн 10-мӗшӗнче иртӗ. Ҫак чупӑва республика 2005-мӗш ҫултанпа йӗркелет. Ҫӗршыври миллион ҫурӑ хастара пӗрлештерекен ӑмӑрту Чӑваш Енре мӗнлерех иртӗ? Кун ҫинчен тунтикунсерен иртекен ларура республикӑри физкультурӑпа спорт министрӗ Василий Петров каласа пачӗ. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ анлӑ сарӑлнӑ спорт ӑмӑртӑвӗсенчен пӗри. Ӑна «Демографи» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал йӗлтӗр чупӑвне Чӑваш Енре 20-мӗш хут ирттереҫҫӗ. Сывӑ пурнӑҫ хастарӗсем 26 муниципаллӑ округра старта тӑрӗҫ. Шупашкарта ӑмӑрту республикӑри Олимп резервӗсен иккӗмӗш спорт шкулӗн базинче иртӗ. Спорт министерстви хула администрацийӗпе килӗшӳллӗн трансфер йӗркелӗ, палӑртрӗ Василий Петров министр. Нарӑс уйӑхӗн 10-мӗшӗнче республика тӳремӗ чарӑнуран ирхине 9 сехет ҫурӑран пуҫласа 11 сехетчен йӗлтӗр бази ҫывӑхне автобуссем ҫӳрӗҫ. Спорт уявӗ вӗҫленнӗ хыҫҫӑн транспорт халӑха каялла турттарӗ. Кӑҫал йӗлтӗр чупӑвне патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗ урлӑ регистрациленме май туса панӑ. Ҫак мелпе нарӑсӑн 8-мӗшӗччен усӑ курма пулать. Интернет урлӑ регистрациленсе ӗлкӗреймесен те кулянма кирлӗ мар. Ҫак ӗҫе ӑмӑрту кунӗнче те пурнӑҫлама май пулӗ. Чи кирли – пӗрле паспорт е ҫурални ҫинчен пӗлтерекен документ тата тухтӑр ирӗк панине ӗнентерекен справка пулмалла. Ӑмӑртура 18 ҫула ҫитменнисем 5 ҫухрӑм, аслӑраххисем 10 ҫухрӑм чупӗҫ. Мала тухакансене медальсемпе тата дипломсемпе чыслӗҫ. Юлия Адюкова, Бахтиер Велеев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.